Oh, weh, karambia den mah. Woi, manga kau ambiak karambia den? Dak tasanak petek kau ke mananam le tu. Tanah den mah. Aduh, urang punyo. Baa kau ambiak karambia den? Woi, kau karambia den. Baa kau suruah? Itu aden nan mananam mah, woi. Karambia den tu ah. Banyak mano samahnyo? Hei, manga kalian tu? Kalian nan ka dulu Pak Jorong. Pak Jorong, Pak Jorong. Ado urang mancaliak. Ah, siapa yang Pak Jorong? Di situ nanti lah kau. Bang, siapa yang tinggal Pak Jorong? Capek, capek. Anak kini ko baa sabana carito ko? Iyo, nan batang awak punyo dek Pak Jorong ko ah. Tu, karambianyo jatuah di tanah ambo, Pak Jorong. Jadi punyo kau? Iyo, awak punyo. Iyo. Kalau baitu dak bisa itu. Karambia bara jatuah? Cieknyo, Pak Jorong. Kok karambia nan ciek jatuah tu supayo nak adil, kito agiah ka paja yang malapor ko. Ondeh, terima kasih, Pak Jorong. Mati kan ni. Ndak namo doh. Eh, ndak namo. Eh, ndak namo, Pak Jorong.